Утюкея болун эфирга саха серия информационной бири студияга Эдуард Руды. Өлөндөр хөтүрүн моста кира суулар канан тутуллуктахтар Дархан Айсей Николаев Жокуская тына табага бөлөн олуктахтарын кытта жүйлесте. Намулуун кыдын электрогер аптабылык онной түрген интернет ситимен тарды түмүктенне. Мас реслин үйүс анды дута чемпионатын бастакы кыттылактары бүгүн Жокускайга көтөн келдилер. Бенджокускай корот каландар шевелу улсатыгар болбот баартан 2 оону таардылар ден суал сулспаттан беги хан албытыгар хитиннеддилер. 2 оон састырын туалалик оголор тутатына скорайынан эппиттер оларары кыян быха батақтар. Өлбиттерін туынан селестилер комитет бигергетте болбот быхаланынан бербирке ытылдыр. Өлөнөр хөтүрүн мостага кирер суулар канан бар болуктактары. Бүгүн Элдархан Айсей Николаев Жокускайттын үйө сытар табага бөөлөгөр мунняга ытты. Мунняка кени билген республика тагамгар баарылыкта бопростор өссөдө бааларын ыйды. Онна мостага кирер суулар бир эктер оңоулан келер ый бастакы аңаргар дойду транспорт министерствитен научный технический себетигер кирехтактарын ыйды. Уруку бир эгинен суулар эрге табагага бар Джон Сюз Бенчаны участогунан аар буллактарына саңа бир эгинен 35-30 толто участогы ылыктактыр. Катас Павловской туайытынын өлөнөрү турур кыгыңы суул арыллар болжого көхөрүлүнүнө бу туунан транспорт министерствитен пресс-службата этиннедди. Былан быгытынан кыгыңы суул харсын арыллыктагыты ол эрери муз сита тоңойлук булан болжок сетини сүрбалтыс күнүгер көстү. Намылуун кытыны электрогер аптаволоконной түрген интернет сетимен тарды түмүктенне Юлени Кебейтага экспресс оптика линия тоңортолордо. Олуктоктор өз күйпүт үрүлө түгеннергер бейген амна корреспондент Нургуян Романова сырытты. Жокускайтын Сангарга жери тутулла турар магистральный волоконной сибиаси линията улуу 2 нехилегин сайды саңа соолугар келдерди. Агайга аксаанак нехилег диен аа бир бакка аптабалыкно кабыла таастаакка уанна салбанга тилери тартылынды. Таастаак олуктоокторун өтүүлериттен остолба маханкерден бир тең гана быстаран суботун юктан күз көмө болбуттар. Хүбөт өт остолба тулбуда. Олонун бу токтон газ олуттан туура сиранынан келен баран эже келен сагы улан аластан. Салбанга биэхэн таастаха биэхэн ага сабанян колбанна. Бу нехилекке автобус сырыта суох болан түрген күйрүлөх интернет тыы сирин жонун ологон билле судургу тутуам. Ол курдук интернет ресурсаларынан үе жээг олорон күннээгелерин бахар сыктарам. Оттон Надежда Азарова, Кыха Нюргиана Азарова, Берт Сатуртаагата Китаянкыны кытта Куяр ситимин кытта Кир ситин интернеттег болан кетии олор буппут диэн этер. Нехилек бит олохтаахтара бары күрэхтэхини көрө олор буттара ютубунан чирис. Интернет билин сүрдөх күчтөх түрген анан наха үрдү бит. Улуска ан манайга интернет 2014 жылга үйрөх тертелерге кит бите. 4 жылы хигер үс нехилектин ураты информационный технологиялары кото туханалар. Бүгүнтөн ала 2 кыра нехилек улуктоктору ан дойдуну кытта тең кеткиске тагыстылар. Бул эдер чаттар үйрөх тергер деген тухлак болдун же. Бехе нам администрациятын кытта Эрина Хаджабат, Гуля, Тюмюге, Аяхсалдын атынды көрдөрөт. Автоблокно утага сирандынан газопровод атынан ахар. Үлэхеттер быйыл тестова нема быхытынан ыттылар. Эхилгі сылга дери ситере көмен үлэни битерек биттен эрэнердилер. Нюргана Романова, Иннокен Дикров Шапкин, Сахат Элевденете, Намулуха. Илтөмүнү хүс учурата пленарный мунняган бастакы күнө түмүктенне мунняка Элдархан Айсей Николаев брыбытылсты бересе дээтиле Владимир Сулодов уна 6-16 депутат кытталлар. Бебеске 35 бопурос бар. Елизавета Васильева салгыр. Муннях саңа кадрына антан сағаланна. Ол курдык Евгений Григорьеваны саха сирин байын дуолун уна сирин сыгына хытыгар министринен таллылар. Салхы сударстыбаны хахана үс сыллах быланын тула кепсетихи болла. Үп министра Валерий Жандуров итиндер битинен келер сылга. Республика уопсай дохуота 100 миллиард 204-1 миллион салкобайга тенгнеге. Маныха тибет чаха 1 миллиард 135 миллион. Онтон сүрбе сылга доход 116 миллиардтан таксыгам сүрбе бир сылга 116 миллиардтан үйе болу.
Онтон уон тоғыз сыл Роскотун туғынан әтер боллақа. Сүз ауын 1 миллиард сыл көбай кетінгінесті. Сүрбе сылға Роскот арғыятшы сүз алтуын 7 миллиард болу. Салғы министр федеральный қағынаттан дытатсы көрілілуіте, Роскота чатариниттен оптимизация өлете салғаны ден тоғылан әтті. Почти 1 миллиард сумманнан әлбәк бұл федеральный баластың дитатацияның қолырылық біттен. Итінен көтдіңіздің бігі Роскоп бұтығар білден тұрар ұларығылар кейрелдер алғынан баран, сен бір, мен бәйім бюджетін комитет берсәтілің бұғытнен бігі проблема біттен, сен бір қалан тұрар, тоғат етеққа бұл бігі Роскоп бұт үрдәйіне қомайокығын доход үрдүр темпететтен лаппа ұлған. Бігі Роскоп бұт әлбәк. Дохопут ханник пара регионерик это тегнан кора дохохор бо биеге бастаке би бастаке мистер гаджавит бо налог биевит налогой потенциал бит удяхин налога намбран комуйокин то комуйокин ден биеге бо биевит республике бит уратндам боллана бо биороскопут Бүтін дойдыр дүнен үпәйкетігер балығыны ұстығын үрдінен регионға әнікі көңге сылжар проекторы өйәңге тұрылылар қарчы кәмейе тұтылы соға ден бәлейді әтілер. Ордық әлбәғы үпқарчы әдір ғылға, тұлайықтарға, маны тағынан қарбақ тұрықта жеттен көріуге, социалны объектері тұтуға барыға. Салғы күні кесаңарғар Петр Гоголев бағылықтағы депутаттыр, корпус тараналог, сир кодекстергар уларытылары келдерер. Ре, көрі оқтары әйтенде, уанағы састырын сетелік оғылыр. Бұры еңгір уларын профилактикалағын үлетті, онына өлі өхімі күллағар, онына даппарайығар арғыны бұқатын ақтық атылабат сақуын барылын көрі оқтары. Елизавета Васильева, Владимир Павлов, Чекускай. Ағдай дұлу сәретігір күйігі анамын қырамы тұтуғы Россиялық тоқтырып қарчы құмайылыр. Дой добыр ұнаға министер сөйті Москва обылығығыр бар Патриот паркі сергір отығыры сәбілінілі күйіз сүрін қырамын тұтартуынан бұғарылынна. Өбіләғіні медсенатор тәлітелер көмелерінен ұйын оқтыры етеніне бағала жонтон қарчы құмайықтыры. Бедің тұтуыны ғытар сананы үгіз политик арты сетен әпшесіне дейтілдер өйілдерін білдеділер. Храмы ұлу күйі сәттуын 5 сылын көрсі арияры бұланылыр. Бар білебі күдің сақа сірі күйіні ансарға сүйінкен қылатын келдер бітті. Оның сәрі толуан ор күргіз пытсалы аттырға мақталы білдерін, республика бүттіне бұ қамсағыңы көртіқті күттіқтақ дейін. Сақа сірін байынны комиссары білетер сейлі абыруна министерістің сайтығыр кейін білсе қытын сөп. Сақа Гранд Строй тәліттіға жет ұттарыға қарчы бербі Джон Отой Колор бұттарынымны бір сыл болы. Оңтан тақсы ғыл кәлір саңа сылы саңа жекір сөвет болылылар. Евгений Тайтонов салғыр. Аспыт сыл атыржақы егер Сақа Гранд Строй компания интернет сетімінен чағыны жет ұттарға акция білдер біті. Уы қарчындан әрде төлі хөртігенге жет сыныта бюхан бірген чәпчетілдер. Бұ акцияға күттіс бүджон түмігер қатчыта да жетті да соқ қалан имсақалай біттерін туғынан әрде материал оңырасыл жұбып біт. Чағыны жетін еқпетін олық ратты мештайдавып біт биолық сылбы сұрып біт еті. Оны қатчығы соқ болан бігі ипотека Сбербанынан аформилайдап біт. Оны бұ Сақан Гранд Строй Инстаграмынан көрін, рекламаларынан көрін, кенлері талбып бұт. Оны төте талбып бұтын кеннеме тоқты ғоқ, но ақылат бар тұрбалары қалбыттыра, оның ұшы тоқтан қалды. Толыру қатшылығылақ жағына же күн бүгінігер дейіне тұтылу бата. Арай темір тұрбалары әрі ақылат болан сыппыттарын күрді қысыталылар. Лидия Платонова қалтайға өсі 14 сыл ұстата ипотека түлігірі қалбыт. Юрис ламыт жонтон сөбелеттерімі тосуққа бербіп біт, суыт бұт болана 19 февраль ғады. Аға, уже туықта ғар бұтан, тон бігі сүйдіақ бітті. Суыт бігі түбітінен бұғардаға ді. Қачытың төніндерін ден болады, оны тон моральный дағы, оныңықтағы, наоборот, кенем яқа әлбәқ басуымыны берін тақсыр күрдік бол бұта. Тәрілті және тұппатақ суыт бұғар ұтын толар батақ. Онтан Любов Илларионова иетін күхалға тұғар сүрбіті әмейе бір сыл болла. Саңа және тұтан берек бол бұт Сақа Гранд Строй күтті суыт тағар үбе соқ, ипотекай дағы түлі бірін ұйыммат. Ем бұллағына воспитатель семейні группылер дейреті. Оны әрге жәбітер ұсловия бұт хатшыта оқ болын. Хаңа жәт ұттыран оғылыр үші жәғылыр дұндар дегенен. Үлі шағының сақастан мүджейді жегені. Февральге бұғылға үлілетін ұсловеті тұпсыватағын ең үлілетін ұраттылар. Ипотекалар бұтыр Сбербанының жейбіттен, әргі жейбіттен, онына сербіттен подзалог бербіп бітсе, ол ең бұллағыны білген ипотекалардың хатан төлі өтіқ бітіне бекеге тұғыда қоққалар қиқтақ бітті.
Маныха из дела министерства тигар и гиднер биттерден саха гран строил хетигар холобна джила терлибит. Джиту тутунан джардана телите улехете хюльбе миллион сол кобайтан тахса сумага джиту трен багала джану кадрен дагуар дарет юхерсибит. Антона и любит кемигар эбеенестен талан батах. Айбитин бейту хугар туханан кейбит харчан арас сылга туттан кебихен амсагалачларга улхан хоромнену тахарбуты билинне. Бу бухынан Арисиска Федерация холобна кодексын 201 статьетын бастыгы чаханан холобна джила терлинне силести баратурар. Улехет бурьеда кастанагана уансылга тие көңілеп ғылын сөп. Онтан бұ кампаниятан дочаттақ жан суд бұхардытынары күйтелдерге тиелдер. Евгений Тайтонов, Григорий Хлопков, Сақатли Бенете, Джокускай. Республика кейін көрәтігір саңа жылла қариялары туруру кергеті үйләті ұйтылыр. Республика сөрен қарияты Ленин болосатығыр туруға. Бұйыл Елдархан Сақавыт серен экологическе турукта болутын туғынан, ұяға тақсыбытынан оны бюджет қарчетін кемчелерін неттен. Оңығы лабалартана таңықтыры. Сөрен қарияны бойы сүлбе бәйіз күнігер кергетін бүтіяқтыр оны ақсыны маңнегі күнігер күгін саха сереттен сағаланар ден. Фестивал кемегер уотун көйін ұматықтыры. Тутатына Арженикидзе болосатығары қорат қарияты уотунан оңнюға. Россия почтата Азия олору оңню белелі кен бердері оны открыткалары тахарыға. Көректе ұтылар сереттен өдөбінек открыткалары босқа аңдойды қая бағарым мұндығыр үйтек қысып. Оны таңын почта жақтырын аты әрген кейіндергер спорт объекттері туру рухтары білген Сахалина почта маркаламыт кен бердері оңырғы саяпқа түйерді. Бұры біл көндергі жүкізгай ғытылар мастардығы аңдайды чемпионатығыр күттар қамандылар келен әрелілер. Көректегі түрдінен тақса дойды күттары білілер. Внуков аэропорттан Америка қолболықта штаттырын мастардығы федерациятын вице-президені От Хоген онына Бразилияттан Вилмар Оливейра көтін келектері. Бұл сәмелік Афганистан, Финляндия, Сербия, Венгрия, Польша оны Канада спортсменнер олы соқтыры. Оттан әлбақ састапта Монголия қамандыты Новосибирске нүңі көтін келегі. Мас реслен үйіс аңды тұта чемпионатын бастықы күттілақтыры келділер. Бұасы да 9 кейі Қазақстантын оннағы спортсмен Монголияттан Джокускайға көтін келділер. Күректегі сүрін судиятынан Қазақстантын Павел Фетисов үлілігі. Терер комитет оннағы судия сүрін састава спорт министрі Иннокентий Григорьевы күтті көрісті. Харсын асады 11 команда келері күйтілдер. Каждый спортсмен, он готовится. Никто сюда не приехал проигрывать, ни один из спортсменов. Все готовы побеждать, все хотят этого. Но, конечно, здесь все зависит от того, как они смогут реализоваться, потому что есть момент волнения, есть момент того, что это вот, как бы ты находишься на родине масс-рестлинга, и ты понимаешь, что якутские спортсмены, другие спортсмены, они все готовятся. Есть достаточно опытные спортсмены. Быть ответственным за 50 человек в судействе – это, конечно, большая ответственность. Ответственность, чтобы соблюдать все правила. Беги бүгінгі соның мұт етендік салғы беги ханал бұтығар аспыт-аспытамтына сериал салғытын көрің.